lir with the right perspective bann lalwa dan parlman, ou si zot pena enn kiltir demokratik ou politik, zot sinpleman petet bann gran intelektiel, abe zot pa kone kot koumanse, kot fini. So the Speaker will spend her time, or his time, saying, "I am on my feet and nobody would notice." E nou trouv sa toulezour. Zot tou dir koumsa, Premie Minis, se li ki desid tou, et cetera, et cetera. Me dan Lakonstitision ki li dir? Lakonstitision dir the authority, the executive, is vested in the president. Pa mwa ki dir sa. Mo'nn tann sa boukou fwa. Kan enn ziz rann enn zizman, oubien enn mazistra rann enn zizman, mo marse dan lari, mo tann dimoun dir, "Sa ziz gouvernman sa, sa inn fer koumsa. Sa ziz entel sa, sa inn fer koumsa." Li pa vre. Resaman, touzour vinn kamera, hein, ti ena enn lalis sort PSC, 350 dimoun, Management Support Officer, ki sorti PSC, inn vinn Minister de la Fonction Publique. Le Chief Executive inn gagn lalis, li bizin tir li. Le minis pe insiste ki li pou get lalis la avan ki tir li donn bann dimoun. Le Chief Executive pa dakor. Le minis ki li fer, li al raport le Chief Executive avek le Head of Civil Service, setadir sekreter de kabine, li pa raport li, me li al dir ki mo fristre, parski mwa mo minis, enn lalis sort PSC vini, mo pa gagne. I entered politics at the age of 22. I was Speaker at the age of 27, and I left at the age of 33. Alor ki tou dimoun trouv zot semin a linteryer parlman at the age of 84, maybe also. Me ki fer? Se parski nou pa krwar dan amand konstitision kan nou ena 60-0. Swa nou amand nou mantalite, ouswa nou krwar dan sistem avek lekel nou ne, e nou bizin viv avek le sistem. Sa enn lot problem ankor ki leve dan lakour. Kone, dapre konstitision, sak dimoun gagn drwa ena so avoka. E tre souvan, avoka pa vini. Li avoy enn let mazistra, li dir, "I cannot appear for lack of instructions." Aler, dapre debi, kone ki savedir sa. Lack of instructions. Se enn term poli pou dir, mo pa gagn mo kas, mo pa pe vini. Non, se sa. Donk, tou seki pou arive, li pou enn melanz daksidan, parski nou pou gagn bann politisien daksidan, bann oportinis, enn melanz de kalkil e enn melanz de filozofi. The same thing will have to happen again. We are not going to invent the wheel. Zot tou konn sa zistwar kot enn mazistra ti al dir, ti pe dir enn akize, al get enn ti avoka, kraz kraze, pran ou kes. Sorry, misie, pena, zot inn vinn mazistra. Pa kapav pran minis lapes ki pa koni dan lavalin Moris. Ah, ok, bon, ouais. Bizin pran enn dimoun lor so konpetans, so CV, ki li'nn fer dan domenn la. E se sa ki vinn so kriter pou nou elir li. Kouma? Ou donn nou lide la. Kouma pou fer li? Executive. Nou pa kapav deside, bann minis kan li nome, nou pa kapav deside ki minis zot mete. Li pa dan nou pouvwar. Se mem ki mo pe dir la. Kan to pe vini, par exanp, nou pe vini ek enn parti, par exanp, ala, li dir, entel pou minis agrikiltir, lot pou minis ekolozi, lot pou minis de finans. Fode li enn spesialis finans, li pa enn koler lafis, li vinn minis finans. Me non, me non. Zot rod kas, zot rod finans profonde, me zot fonksionn lot kote. Me wi. E, kone, exkiz mwa, enn parti politik pa existe an deor eleksion. Demann Segonda. Finn ena de milion ki nou anglouti dan sa simin ki nou fer la. Eski kikenn inn accountable for this? So if accountability is the foundation of democracy, where is democracy? Exactement. Enn Lasanble Nasional, dizon, pou bann lalwa ki determinn kouma enn gouvernman pou met so laksion an plas, eski li kapav sit only third of the year? Sa se enn. Dezieman, gouvernman la bizin accountable li. Me li accountable enn tier de lane, de tier de lane kapav. Exactement, tou an plas, se la lokal. Non, mo pe dir, I don't have the figure. Non, exactement, tou an plas. Globalman, globalman. Sitting. Sitting. 2014, 2015, 2016, 17, nou finn ariv 18. 18 se 22 zour, 14 se 8 zour, 15 se 38 e 40. 14, 14, se parski ti ena, sa 2 zour, se eleksion, parski fer parlman. Non, se the whole year 2014, sa ve dir la. The whole year? Non, an fet, li ti nef. Me neviem la, sete ant desam avek nouvo gouvernman. Pa konte la. Non, sa se nomb de zour ki travay. Par exanp, nou ena bann problem eritaz, bann terin, ena bann zeritie, ena bann kes ki delay konbien bann ane, ena zeritie ki pa aksepte, ena paran ki konteste, ki dir non, fode mo mor ki to pou gagn to par apre lamor. To pa pou kapav reste. Pou sa dimoun la, pena enn lalwa, lakour pa reazir. Ena lalwa. Les mo get zot, hein. Lalwa ena. Bann lalwa la, plizoumwin konvenab. Mo pa dir zot parfe, me zot plizoumwin konvenab. Nou ena enn sistem. Nou gete dan ki fason nou amelior sistem la. Par exanp, komiser de polis, li ena enn constitutional post. Dan le ka aktiel, nou trouve ena enn komiser de polis ki li pa konpran so travay, kouma dir, kouma li indepandan. Kouma nou fer dan enn sistem kot li depann de la personn, ki bann garde-fou nou bizin mete dan enn sistem pou ki demin, mem gagn dimoun ki li, pa toultan ki pou gagn dimoun ki pa per, ki li enn tipe pli mou, strong. Lerla kan ena sa, ki bann, mo panse se enpe sa nou problem dan Moris. Electoral system, political parties, decentralization of power, media access to information, fair and adequate representation, choice of candidates, tou sa lie a ledikasion. Ok la. Fundamental rights. Fundamental rights, sa met sa drwa, azout enn ti soz la, met drwa de vot. Met kwa? Drwa de vot. Le drwa de vot, ki vote? Me dimoun pa kone ki sa ve dir sa, drwa de vot la. Alor, akoz de sa zot vann li. Nou get enn tipe. Me se sa ki fer lademokrasi, kan sakenn pe al pran sa plim la, enn moman li pe vote la. Se sa lademokrasi. Parski li pe desid. E sa, se gratuit, nou tande toultan, dezene. Ah, madam Dale, manze pa bon, et cetera. Nou koumanse 14 er. Dezene, apre dezene, enn manier koumsa. Ok? Parlman koumanse 13h30. Fini sept heures trente. Merkredi, mardi, merkredi, zedi, li kapav parey. Apre vandredi, to ena konsey minis, par exanp. To kapav vini osi, vandredi, direkter politik, pe travay. Tou le semenn, mo fer li week number 1, week number 2, week number 3. Ah, week number 4, nou kapav fer li diferaman. Parski to ena letan bann depite la, wi, zot konstitision. Bon, pa dir pa gagn letan osi. Me mo poz sa kestion la plizier dimoun. Personn pa resi donn mwa enn repons konkret. Wi, mwa, mo enn depite dan lopozision, tel lane a tel lane. Right? Bon, nek, ya, nek mo bann soz dan biro, kab pou bann larzan, et cetera. Me ki mo resi fer? Li pey mwa, me ki mo resi fer? Mazorite pa fer nanye. Ki fer? Parski se dan lopozision. Nou pa met sifizaman linportans lor ki politisien, to bizin rann tou kont. Nou pena sa kiltir la. Li fer enn erer, de trwa zan apre, li revinn devan nou, mo dir nou fini bliye. Mo dir nou onte. Nou onte pou dir li, "Eta, kot to'nn gagn sa bann dolar la? Kouma sa sort dan linprimri, dan to kof?" Reintrodwir bann contract appointment. Parski pa posib ki enn dimoun rant dan servis, kan enn fwa ki li rantre, se lamor ki pou tir li la. Li bizin kapav evalie li, si so performans pa bon, out you go. Even, mem dan le parlman, bann parlmanter ki vinn la, ki vinn asize, ki sof ban, bizin kapav, au bout d'une année ou une année et demie ou 2 ans, si zot pa pe perform, out. Enn eli, kan nou vot li, li eli pou 5 an. Ki li fer pandan 5 an la? Li asize, li dormi, li grate, pa gro. Pena accountability, misie. Savedir li la pou 5 an, li fer seki li anvi. Bon, nous avons notamment le problème des affiliations politiques. Kot zame personn pa pou dir enn mazistra li dan parti ouswa dan lot, me nou kone ki li existe. Ena bann afiliasion politik. Li vini tap lame lor, ah, so, entel tap lor zepol, to kone, pou vot li. Li ti vinn lakaz, wi. Li ti vinn lakaz, to kone, entel ti vinn lakaz e bwar dite kot mwa sa. So what? Me ki nou fer la? Zot travay. Enn lazourne zot aprann, enn demi zourne zot reflesi. Hein? Zot pe vini ek bann propozision. Donk, apartir de la, ki nou fer? Nou avoy sa, si vo lapenn, nou avoy sa rapor la le Premie Minis. Hein? Gaspiyaz. Pran dan tirwar sa. Ah, pran dan tirwar. Laplipar bann zafer ki nou enimere la, nou pa kapav kont lor bann, omwin le gouvernman, ni bann parti tradisionel pou met zot an aplikasion. Donk, apartir de la, se la konklizion. Donk, we have to embody the change that we want to see. Bizin kapav trouv enn manier pou rann sa prodwi la ki nou kree zordi la, nou bizin rann dizes. Wi. Pou ki dimoun kapav konpran sa, san ki zot vinn asize enn zourne pou swiv formasion, parski sa ki pli inportan. Poukwa nou pa kree enn komite, enn steering committee? Zot pe vinn travay ladan. Zot lekip. Ok? Donk, nou kree enn steering committee, nou apel li enn inisiativ sitwayenn. Komite 13 oktob. Hein? Komite 13 oktob. Komite 13 oktob. Ok, apre 1er me, wi. Mo ti pe kalkil 30 fevriye, me bon. Ok. Ok, komite 13 oktob. Ba, petet mo ti pou demann zot, parski mwa tousel ek mo ti lekip, li pa evidan. Samdi 13 oktob, zot kone nou travay. Samdi 13 oktob. Ki ler li fini? Ma met soley tou. Ok. Donk, mo ti pou invit seki interese partisipe dan sa komite 13 oktob samdi pou kontigne devlope e fer de sort ki nou kapav soumet enn rapor. Mo panse li inportan nou soumet li lapres. Mo ti ena an tet ki enn de trwa semenn, li petet fezab, petet kat semenn, parski ena boukou travay ladan, hein. Ok? E gete ki kote sa ale. Se zot travay. Donk, pa servi nanye, zot travay enn lazourne pou ki li fini dan enn laptop, wi, be, tap lestoma, al lor Facebook, apre, and so on. Aret pa la mem. E apre, nou bizin partaz sa travay la, kouma to pe dir, avek tou le sitwayin an zeneral. Vinn dir mwa seki ena pou, seki interese nou, sa le vit. Me tou dimoun, finalman.